Ekkánor mazé Arakan Army Mog bagi e terrorist ókkolore Bormar military junta force e zaga zaga mari mari duñrar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar update hóbor óilde Arakanor cók torodde Mour dormiyanor mazé zendán niki bridge accíl, ennánoré military junta ókkole bumbari gorí fúçai diyé de endilla kissú hóbor. Híyar fore zaiyóre Irane de asé héndilla Amerikar edde Israelor aircraft carrier ziín niki jaáñs ókkol asé, iínoré mari fúçai diyé de endilla kissú hóbor edde. Híyar fore zaiyóre Arakanot Borma agagura military junta ókkole power coup gorí baade lóti hodún civilian ókkol mari félaiye hoódde, iín edde ar de asé ar hodún manúic ókkolore górbari sára banai félaiye hoódde, iínor hóbor hás gorí aziya tarík óilde 15 tarík March 2021, aziya din óilde roibar. Acá gorómor aziyar hóbor ibá lamba óileyo onorá fursat fúniyam buli. Foóila sáator mazé añára saiyúm de Arakanor zendán niki cók torodde héndilla Mour dormiyanor mazé zendán niki bridge accíl, yiánor de asé Bormar military junta force ókkole de asé 12 taríkor din soledde macor hádinna bumbari gorí mari fúçai diya hoór zendán niki cók torodde Mour dormiyanor mazé Kazze Pennedde Tadda buli zendán niki bridge asé, yiánoré mari fúçai di félaiye. Aró de asé beca beci Mog bagi ókkol asé de zaga ókkolor mazé bumbari ókkol goijjé de endilla kissú hóbor faa giyé. Ar Arakanor kissú kissú zaga ókkolottu de asé Mog bagi ókkolore mari mari duñrar hoódde endilla kissú hóbor ó faa giyé social media dóra. Híyar fore zendán niki cók torodde héndilla Mour dormiyanor mazé bridge asé, yiánor de asé maijjé de Bormar military junta de asé 12 taríkor din házinna 9ta 45 minitor mazé fighter jet loi bumbari gorí mari fúçai diye hoódde ennán zana giyé. Híyar fore zaiyóre Amerikar de Israelor ziín niki aircraft carrier ziín niki jaáñs ókkol asé, iínor de asé Lal Doriyattú ziín niki ki ókkol asé héndilla Iranor force ókkol asé, hítara mariyóre fúçai diye hoór. Aró de asé zendán mari fúçai diye éçe dibo missile maijjé, ibá laundry missile buli hoóite asé, uggúa nam diye de hénna zana giyé. Híyar fore zaiyóre aró de asé Israelor de héndilla Amerikar kissú force ókkol de asé beca beci gail óiye hoódde ennán ó zana giyé. Híyar fore zaiyóre military junta ókkole de asé Bormar mazé zibá niki decór ana asé, decór power asé, íbaré coup gorí bazi loti loti loiyóre Marcor 13 tarík foijjontor dormiyanor mazé 89,000 foijjonto de asé manúic ókkol de asé ki gorí félaiye, maral gorí félaiye, manúic mori giyói héndilla de asé, aró de asé héndilla 30,000 foijjonto detain mazé tará raikké, héndilla asé 3.4 million foijjonto manúic ókkol de asé górbari sára ói giyói buli hoói de asé, héndilla NUG de héndilla CRPH or torfóttu de asé ennán elan goijjé de hénnan ó zana giyé. Acá gorír mor báiyain buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde dur, añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share goróya onorá beggúnore cúkuriya. Endilla interesting update hóbor ókkol faite mone óile añárar YouTube channel mazé notún ói gile YouTube channel bore subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.